Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, wa ma khalaqtul jinna wal insana illa liya'budun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma fabil qudrati allati sakharta biha ahlas samawati wal ard, sakhir li ya Allah fi hadhil lailati qulubal makhluqat. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa, amma ba'd. Di awal langkah, mari sama-sama lé geutanyoe tapujoe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah mantong neubri keuseumpatan udeb keupada geutanyoe maséng-beumaséng. Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong neubri beurbagai macam nikmat, di antara ubé-bé na nikmat nyang neubri lé Allah, dua boh nikmat nyang sangat beurharga di dalam keuhidupan, baik di dunia maupun di akhirat, yakni nikmat iman dan nikmat Islam. Selanjutnya, salam ma'as salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada al sahabah, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama akhiruz zaman nyang mantong neukeubah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala di teungoh-teungoh geutanyoe, nyang ulama tersebut menjadi lampu di dunia, juga menjadi pelita kelak di negeri akhirat. Maka mi meutuwah abu nyang berbahagia, seumasa mantong na ulama sajan geutanyoe, marilah tarapatkan saf, tapeugét barisan, tadekati para ulama-ulama, peue mantong nyang berkaitan deungon keuhidupan nyang gohlom na keujelasan, coba tateumanyong bak peureuté ulama, agar udeb leubeh teurarah di dunia dan kelak di akhirat akan mendapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim takrim ulôn tuan, terutama sekali kepada Bapak Geuchik Gampông Grong Grong Go Go. Nyoe kan? Mudah-mudahan Pak Geuchik geubri sehat lé Allah, ék neubimbing masyarakat ke depannya ke arah yang lebih baik. Takzim takrim ulôn tuan kepada ureuëng tuha nyang na di dalam gampông nyang mulia nyoe. Takzim takrim kepada Ketua Pemuda beserta seluruh staf kepemudaannya. Takzim takrim ulôn tuan kepada Teungku Imum, Teungku Khatib, kepada gurée-gurée ulôn tuan, Aba, Abu, Abi nyang hana mungkin ulôn tuan sebut nama satu persatu. Takzim takrim ulôn tuan nyang sangat-sangat istimewa kepada Abu, Umi, Abang, Adoe, Kakak ulôn tuan nyang ka berhadir di keue meunasah nyang sangat mulia raya nyoe. Umi nyang meutuwah, Abu nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang peurtama, beutaakui bahwa geutanyoe udeb nyoe adalah untuk mencari ridha Allah dan kasih sayang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena han akan tadapati kebahagiaan akhirat kecuali dengan syafaat Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tapeugét acara nibak malam nyoe, beubeutôi niet, beubeutôi tujuan, bék rugoe tameuhabéh péng, tapeugét khanduri rayeuk-rayeuk, hék teuh ka sigoe minggu likot, tetapi pahala nyan tidak tercatat di sisi Allah dikarenakan niet geutanyoe nyang hana beutôi. Maka droeneuh nyang ka trok keunoe nibak malam nyoe, lôn tanyong peue nyang inong, peue nyang agam, tujuan neujak keunoe malam nyoe, peue neujak deungoe dakwah ataupun na peukara-peukara nyang laén. Ci neujaweueb. Jak deungoe dakwah, peue jak kalon teungku. Jak deungoe dakwah. Jak deungoe dakwah, peue jak deungoe lucu. Jak deungoe dakwah. Pakon lôn tuan tanyong lagée nyan, mi meutuwah? Karena ulôn droeneuh inoe ramé lôn sidroe. Dan lôn malam nyoe neuundang keunoe untuk menyampaikan perkara yang berkaitan dengan agama. Meunyoe neujak deungoe lucu, bak lôn hana lucu. Hék mantong neuduek inan ikeue neupreh-preh lucu, lucu nyan hana. Meuseu neujak keunoe neujak deungoe lagu, lôn jangankan keu droeneuh lôn meulagu, droe mantong han ék lôn deungoe sidroe. Jadi meunyoe jak meulagu keu ureuëng droeneuh nyoe sungguh kureueng that sopan daripada ulôn tuan, pakon karena nyan kon tugaih utama ulôn tuan. Teutapi meunyoe neujak deungoe dakwah, alhamdulillah. Pakon lôn peugah meunan? Tanyoe seucara lahé mandum-mandum tapeuingat uroe lahé Nabi, tapeurayeuk Nabi Muhammad. Teutapi beuneuakui, droeneuh neupeugét acara nibak malam nyoe tujuan untuk neupeurayeuk droeneuh dikeue Nabi Muhammad. Simak beupaih, bék salah bak neucok keusimpulan. Seucara lahé droeneuh ka neumeuhék, neupeugét khanduri, neumagun, aneuëk muda dipeugét panggong, dijak kalon teungku dakwah, diangkot ratak ngon gét hék. Peue tujuan tatanyong? Teungoh lôn peurayeuk Nabi Muhammad. Teutapi beuneuteupeue droeneuh, lôn nibak malam nyoe teungoh tapeurayeuk droe teuh dikeue Nabi Muhammad. Meutuléh di dalam kitab Imam As-Suyuti, na saboh qasidah, saboh syair, neukheun lé ulama, "Fala in madahtu Muhammadan bi qasidati, falaqad mudihat qasidati bi Muhammadin." Di saat aku memuji Nabi Muhammad dengan lantunan-lantunan syairku, di saat lôn pujoe Nabi dengan qasidah lôn, maka qasidah lôn akan terpuji dengan sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Droeneuh neupeurayeuk uroe lahé Nabi, teutapi beuneuteupeue bahwa teungoh neupeurayeuk droeneuh dikeue Nabi Muhammad. Ka seuring ulôn tuan peugah, uroe akhirat hana bantuan mi meutuwah seulaén bantuan Nabi. Uroe akhirat meunyoe kon syurga teumpat, maka tempatnya adalah neraka. Lôn tanyong bak droeneuh, seulaén syurga ngon neuraka na peue hana uroe akhirat? Ci neujaweueb. Seulaén syurga ngon neuraka na peue hana? Na. Bék lagée tanyong bak tembok, hai na peue hana? Hana. Mi meutuwah, uroe akhirat watée geutimang amalan singét u uneuen, maka tempatnya surga. Di saat geutimang amalan singét u wie, maka tempatnya adalah neraka. Di saat geutimang amalan hana singét u uneuen, hana singét u wie, ho tamong? Ho. Hana tamong saho, pat cit tadong geutanyoe ka keuluwa titi siratal mustaqim, inan taduek-duek keudroe teuh. Maka simak, geutimang amalan singét uneun tamong syeuruga, geutimang amalan singét wie tamong neuraka. Di saat geutimang amalan, imbang amalan geutanyoe. Na neuteu'oh imbang? Taseumayang na, tamupat pih na. Taseumayang na, taceumeucue pih na. Taboh jakeuet na, tabalek gob pih na. Óh watée ka lagée nyan, amalan imbang uroe kiamat. Kareuna lam donya nyoe na desya, na pahala. Desya geubagi lhée. Neusimak beupah, neudeungoe beugét. Na desya tinggai wajéb. Desya tinggai wajéb, tinggai seumayang, tinggai jakeuet, tinggai haji, tinggai puasa, tinggai beuet, nyan desya-desya tinggai wajéb. Cara taubat tinggai seumayang, qadha seumayang. Cara taubat tinggai puasa, qadha puasa. Cara taubat tinggai jakeuet, boh jakeuet. Cara taubat hana jak beuet, jak beuet. Tanyoe lam Islam hana le that peue geuyue, cuma geutanyoe tapeuhék droe keudroe, limong macam geuyue lam Islam. Buniyal Islamu ala khamsin. Pondasi Islam na limong. Nyang tuha simak beupah, kadang neuwoe inoe siat teuk droeneuh cit ka geupeumuman bak meulasah ka meuninggai. Islam limong boh pondasi. Syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Yang pertama mengucap dua kalimah syahadat. Lôn yakin mandum ureuëng nyang ka trok bak teumpat nyoe na mengucap. Yang kedua, wa iqamus shalah, melaksanakan sembahyang. Bunoe teungku kata-kata sambutan beungéh that. Beungéh that-that. Geupancéng lôn malam nyoe. Ho na teungku kata-kata sambutan, lôn neuk peugah bacut, lôn kureueng sehat. Jadi dak neupeubeungéh droeneuh, ilôn hana beungéh malam nyoe. Ka peuet malam kai rumoh sakét, jaga ureuëng sakét sampai droe-droe ka sakét. Ha? Jadi malam nyoe ubé-bé ék, meunyoe neutem woe awai, alhamdulillah. Meunyoe neujak woe teulat, nyan ka susah lôn. Lôn pih malam singoh jadwal u Tangerang, mungkin ngon neutem woe awai, alhamdulillah, awai lôn beurangkat, awai lôn jak woe. Karena jak keunoe malam nyoe kon jak mita seudeukah, putra cit jak mita pahala. Ya, karena ilôn hana lôn pike seudeukah, pakon seudeukah nyan ka ipike lé panitia, nyan kon urusan lôn. Kaya kan? Nyang keuneuk peugah tanyoe putra. Seumayang, lheueh nyan nyang wajéb lom zakeuet, nyang wajéb lom puasa, nyang wajéb ék haji. Limong macam nyan, dua macam han jeuet hana, lhée macam jeuet na, jeuet hana. Ék haji na péng ék, meunyoe hana péng duek beuseungab. Karena han mungken taék haji ngon bot keudeh u haji, han trok meunyoe nyoe masa. Han mungken taék u haji ngon leumo capiek. Han mungken taék u haji meunyoe geutanyoe surah i Aceh ngon guda. Maka teukeudi na beulanja ék u haji, hana beulanja hana ék u haji, ka saboh gadôh. Nyang keudua puasa. Puasa nyan hana keutat lagée keutat seumayang. Sidroe ureuëng gobnyan tuha that-that, han ék geupuasa, jeuet hana puasa, boh fidyah. Ureuëng sakét han ék geupuasa, jeuet hana puasa, qadha teuma. Jakeuet. Jakeuet padé, wajéb boh jakeuet meunyoe na meu-ue padé, hana meu-ue, hana boh jakeuet, jeuet keu ureuëng teurimong jakeuet. Hana payah. Jakeuet kaméng, wajéb jakeuet kaméng 40 boh kaméng. Hana kaméng 40 boh, hana wajéb jakeuet. Na kaméng 40 boh, hana tapeumeurot, tabi eumpeuen, juga hana wajéb jakeuet. Apalagi i gobnyan hana kaméng, nyang na ék kaméng ikeue rumoh, nyan brat lom tan keunoe jeuet. Jakeuet méuh, na takubah méuh, ka trok kadar 30 manyam, sebagian peundapat ulama 32 manyam, nyan wajéb jakeuet. I geutanyoe nyang na i rumoh cit manyam u ngon manyam pineung, maka hana suah keunong jakeuet. Hai hana méuh, hana keunong jakeuet. Óh watée tangieng bak jaroe ureueng inong nyan ét-ét, geusôk bak jaroe. Geujak bak pesta, geusôk ata nyan. Geujak bak ureueng meuninggai, geusôk ata nyan. Na nyang i dalam jilbab, geuhayôn jilbab, beudeuh ata nyan. Óh watée tatanyong nyan peue ka, méuh peue kon, kon, putra cit busoe warna méuh. Nyan hana wajéb. Teutapi peureulée neuingat, seumayang hana istilah hana wajéb. Sabab bunoe ka geupancéng, ho ka protokol. Oh, keu nyang kata-kata seumutan. Ka geupancéng. Seumayang han ék dong. Duek. Han ék duek, éh beurbaring. Han ék éh beurbaring, éh linteung. Han ék éh linteung, seumayang kiban-kiban nyang ék. Isyarah ngon anggota, han ék ngon anggota, isyarah ngon até, han ék ngon até, seumayang ateueh jih. Ka maté. Seumayang ateueh jih. Hana istilah seumayang nyoe pri, hana istilah. Pakon ureueng han ék seumayang, nan tukon. Kareuna ngon seumayang nyoe hana péng. Neupatéh, han neupatéh, payah neupatéh. Meunyoe ngon seumayang nyan na péng, maka ureueng mandum item seumayang. Neukalon keunoe mungken, han mungken, teutapi tapeugét keu cuntoh. Lheueh neuseumayang luho, neusilak musala, iteubiet péng 50 ribée. Meuseue cit ata-ata nyan. Iteubiet péng 50 ribée, na reuncana tinggai seumayang asa? Hana, oke. Lheueh seumayang asa, neusilak musala, iteubiet 100 ribée, na reuncana keubah meugreb? Hana. Lheueh neuseumayang meugreb, iteubiet péng 150 ribée, na reuncana éh watée Isya? Hana. Lheueh neuseumayang Isya, iteubiet péng 200 ribée, na reuncana hana beudôh seumayang suboh? Hana, sabab seumayang suboh 250. Ureueng hana geuseumayang kareuna hana péng. Oh, Teungku, kamoe han ilôp lam ulée, ata droeneuh peugah, han ilôp kusak malam nyoe beuilôp. Neukalon keunoe. Nyoe lam seumayang peue teuma geuboh nan. Rukuk. Padum detik rukuk seumayang? 5 detik. Macam alasan ureueng, hana neuseumayang, Teungku, sakét gigi. Hana neuseumayang mi, meungab-ngab pha. Hana neuseumayang, ureueng chik lôn na aneuk miet. Aneuk miet gohlom rayeuk, kiban cara taseumayang, Teungku? Teungoh taseumayang, ka itôh ié lé aneuk miet ateueh bajée ateueh. Tatanyong bak gobnyan, pajan cit neuseumayang? Bah rayeuk aneuk miet nyoe ilée. Seudangkan yah mantong muda dan seuréng geujieb cap tupée, gohlom göt rayeuk aneuk nyan ka lahé aneuk laén. Pajan taseumayang? Nyan alasan ureueng. Tatanyong bak aneuk dara nyan na ka seumayang, cukup mudah ipeugöt alasan. Halangan. Seunit-nit halangan ureueng inong kadar 24 jeuem. Seuleu-leu halangan ureueng inong 15 uroe 15 malam. Keubiasaan halangan ureueng inong 6 uroe 6 malam atau 7 uroe 7 malam. Tatanyong bak sinong nyan, na ka seumayang? Halangan. 10 uroe ukeue tatanyong lom, na ka seumayang? Halangan. 15 uroe ukeue tatanyong lom, na ka seumayang? Halangan. 20 uroe ukeue mantong tatanyong, na seumayang? Halangan. Barô han lé halangan tacor, nyan mudah-mudahan han halangan lé. Sabab mi hana tacor ata nyan pih halangan, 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 halangan. Berbagai macam alasan. Rukuk seumayang 5 detik hék. Blang pat, blang, blang. Tunyok blang dia. Blang. Ah, keunan. Nyang peurtama peutreun geurebek. Lheueh peutreun geurebek peumasak tanoh. Lheueh peumasak tanoh peugöt neuduek. Lheueh peugöt neuduek tabu bijéh. Lheueh tabu bijéh rhon tanoh sigoe teuk, Lheueh nyan na saboh buet nyang nan buet nyan culok-culok padé lam tanoh, inoe peutrai kheun. Seumula, kiban ureuëng inoe seumula, peue ulée u yup aki u ateueh, peue aki u ateueh ulée u yup. Kiban seumula ureuëng inoe. Ulée u ateueh aki u miyueb. Peue watée seumula geubot-bot, peue watée seumula geutikui geuculok padé keudeh lam tanoh. Tikui. Tikui seumula nyan geuboh nan rukuek. Rukuek. Sebab hana ureuëng seumula lagée nyan. Hana ureuëng seumula lagée nyan. Mandum-mandum, ya, rukuek. Ka, poh padum phon geurukuek ureuëng inong hana treb. 7.30 ka geumulai hôi. Ramelah, na kajak seumula uroe nyoe ramelah. Meunyoe na kasok aju bajée beubagah biru. 7.30 ka trok gobnyan keudeh u blang. Ka geumulai bismillahirrahmanirrahim. Culok, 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 culok. Poh padum geupiôh culok, poh 5. Poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1, poh 2, poh 3, poh 4, poh 5. 10 jeuem rukuek. Pakon? Karena na péng untuk watée woe. Padum péng? Sinaléh 600 ribée, geuseumula geusiploh, berarti sidroe ureuëng 60 ribée. Geutem jak peukeuweuet keuieng 60 ribée. Pakon geutem? Karena na péng. Padahai péng nyan hana seubeurapa, Abu Meutuah. Hana seubeurapa. Watée tawoe u rumoh geukheun lé yah sigam. Na kacok, na ibagi ka péng seumula, na kabloe rukok Luqman keu lôn saboh bungkôh. Ka habéh keu rukok Luqman yah sigam. Sabab yah sigam lawét nyoe na nyang ka beu-o. Duek i rumoh, duek peugah ateueh awai nang keu hana cara. Habéh keu peugah nang tadong, pi pulan pulan. Ikei hana galak pulan, nyan nyan inong leubeh gét wang kawin laén aju udeb pulan pulan. Hai. Kiban han bée keubeue. Grebek ureuëng inong nyan. Piampoh ureuëng inong nyan. Gosokan ureuëng inong nyan. Kosmos ureuëng inong nyan. Dumpeue-dumpeue ureuëng inong nyan. Kiban han bée keubeue roh pike droe. Ureuëng inong tanyoe nyang agam-agam lôn peuingat bak droeneuh. Kon han lagak ureuëng inong geutanyoe. Putra cit hana ngon tapeulagak. Setuju? Setuju? Setuju. Ci neukalon geuh ngon péng nyoe dumpeue asée Abu Meutuah. Bék yoh lôn peugah bak droeneuh. Neukalon aneuëk asée ureuëng kaya ngon aneuëk asée ureuëng gasien. Nyan aneuëk asée ureuëng kaya bulée-bulée, ya igoe. Aneuëk asée ureuëng gasien nyan meukurab, meutungkiek, rot idong, rijien-rijien, ya bah. Pakon aneuëk asée jih göt? Karena po kaya. Pakon aneuëk asée nyoe hana göt? Karena po gasien. Mie Anggora, na tom neukalon mie Anggora, mie tubai-tubai bulée. Nyan mie nyan toh ék mantong na teumpat toh ék na beureunée droe. Hanjeuet toh ék beurangkapat mie nyan alergi punggong. Meunyoe po jeuet toh ék lam keureutah keumudian hapit lawin mie nyan han ilawan. Po jeuet toh ék bak WC umum mie nyan han ilawan. Beumeusti lam beureunée droe toh ék. Pakon mie nyan meukurab punggong meunyoe toh ék beurangkapat. Mie nyan sigoe minggu sigoe jak bak salon sugôt ulée. Seumanoe. Eungkot biasa hanjeuet pajoh, na makanan droe. Meunyoe ka ipajoh salah eungkot langsong alergi duroh ulée. Udeb bak ureuëng kaya lagak mie. Keumudian ibeudôh ureuëng kaya nyan diseuleukah mie nyan keu ureuëng gasien. Dua goe minggu mie nyan bak ureuëng gasien langsong meukurab. Pakon? Péng. Maka bék jak peugah-peugah ureuëng inong, "Pulan ka pulen ka hana péng lalée ngon daseuteu geuduek i rumoh, jak magun ngon daseuteu nyan, jak u padang tiji ngon daseuteu nyan, lap sama lado bak daseuteu nyan." Bék jak kheun-kheun ureuëng inong. Nyan Abu Meutuah lôn peugah. Nabi Muhammad neupeugah lam saboh hadis, "Istausu bin nisa'i khairan." Peugah bak ureuëng inong nyang gét-gét. Salah peugah. Bék lagée nyan, mak. Bék lagée nyan, dik. Bék lagée nyan, cayang. Bék lagée nyan boh até. Nyoe watée ka lheueh meukawen hana romantis lé, ureuëng cewek jameun romantis apa? Oh, watée lheueh meukawen ka peugah hana galak lé, jameun meunyoe kon nyan inong hana meuteumé woe u rumoh. Peugah haba uroe malam, mulai hana meutungkiek sampai meutungkiek peugah haba keu inong nyan. Ya, mi meutuah. Dan beunteupeu lôn seuréng lôn peugah-peugah, kalau kita ditanyai orang, siapa yang paling bodoh di dunia ini? Jawab, orang yang paling bodoh adalah orang yang pacaran. Ureuëng meucewek, ureuëng paling bangai ateueh rhueng donya. Neupeugah lam kitab Takrarul Kalam Yadullu Alal Baladah. Peugah ata-ata that nyoe menunjuki ureuëng nyang peugah nyan bodoh, tolol, dungu. Ma ureuëng cewek ka ata-ata that peugah. Meseu, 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 meseu. Tanyoe uroe nyoe jadian ngon nyan phon tatanyong sonang. Pat tinggai. Singoh jih ka tatanyong, peue peugöt? Hana peugöt sapeue. Teungoh éh-éh. Ka lheueh bu. Ka lheueh manok. Na sôk luweue dalam. BH mantong ata jameun. Nyan tanyong uroe, meuseu meuturi uroe Senin, uroe Lasa ka tanyong ata nyan. Uroe Rabu nyan lom peurtanyaan, peue peugöt? Ka lheueh bu. Ka lheueh manok. Na sôk luweue. Uroe Hameh ata that lom tanyong, keupeue tanyong ata that? Ka lheueh bu. Ka lheueh manok. Poh padum éh, na jaga teungeut. Nyan peurtanyaan nyan meuulang sabe-sabe, meuulang sabe-sabe, meuulang ata-ata sot, ata-ata sot, ata-ata sot, ata-ata sot. Dan ék tanyong sabe-sabe, ka lheueh bu, droe tapajoh-pajoh bu. Nyan tanyong, gob na pajoh bu, ka droe ka keunong lampu ngaré gelong, ni mantong neng gob na pajoh. Na manoe ka, jih tujoh uroe ka tangieng ie. Angék ka meujampu ngon bèe minyeuk prèh, peudeh idong bèe angék. Tapi mantong ék itanyong gob ka lheueh bu, ka lheueh manoe. Dan deh kon ma i rumoh itanyong. Keupeue itanyong gob ka lheueh bu, pakon han itanyong bak ma nyang bi bu keu jih. Maka droeneuh aduen nyang muda-muda, nyang seureutak ngon lôn, nyang seubaya ngon lôn, bèk nyang cewek-cewek, bangai. Lheueh neudeungoe haba lôn, kuputôh baju keudéh. Kuputusin kamu 1000 kali putus. Talaqtuki alfan alfain. Kutaleuek kah sijuta goe. Kon jeuet, pakon romantis that watèe meucewek. Pakon romantis that. Lagi paen. Kan? Sebab ureueng cewek nyoe ureueng paleng bangai ateueh rhueng donya. Nyan jameun-jameun kon jameun masa ubé-ubé lôn nyan kon mantong HP taknit hana HP nyoe. Tuléh, "Di mana kamu?" CYN K K K K. K nyan trok u Bireuen. Trok u Bireuen K nyan na. "Di mana kamu CYN KK?" Baca jih, kon "Di mana kamu CYN KK?" "Di mana kamu sayang?" Nyan bangai peue han, bangai, peureuséh ituléh meunoe. S ngon U su. Z ngon U zu. K ngon I ki. Oh diulang helm. Bangai peue han bangai ulôn. Hai tuléh bak helm Suzuki, oh watèe diulang helm. Bangai peue han bangai. Maka gata adoe, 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 adoe. Sayang that keu gata. Dan bèk kapaté haba ureueng agam, bèk kapaté nyoe lheueh meukawen nyan hana. Bèk kapaté. Ya? Pakon bèk kapaté, sigohlom meukawen nyoe, dumpeue nyoe, andai aku keu langèt nyoe akan aku peugah nyoe galak cinta nyoe bak alien, alien, meunyoe kutoh ék sang-sang bang na muka droeneuh lam kloset, oh watèe kutoh iek sang-sang iek nyan rasa ié bah droeneuh macam. Oh ka jeuet, oh ka jeuet. Ka karu lam rumoh tangga. Biôh salah ureueng inong teungoh. Udah keu alif, keu asoh, lam, lem, macam. Kheun keu ureueng inong beurangkapeue. Na ureueng kan problem bacut lam rumoh tangga, jeuet keu rayeuk. Masén kuah, teunak inong. Tabeue kuah, teunak inong. Padahai jameun watèe meuturi dua, Kita akan membangun rumah tangga. Kan hana rencana geutanyoe bangun rumah makan, na rencana? Hana kan? Jadi tabeue kuah, masen kuah, biôh sapeue, bék salah ureueng inong. Masen ata inong droe teuh. Tabeue ata inong droe teuh. Na meuteumé ôk lam kuah, ôk inong droe teuh. Pajoh laju. Peue karu-karu that. Meuteumé bulée gitiek, bulée gitiek inong droe. Meuteumé bulée pha, bulée pha inong droe. Meuteumé bulée laén, bulée laén inong droe. Putra nyang ka na ureueng agam neci maté neci. Kuat takalon. Ôk ka gabu, ka pulan, ka pulen, óh uroe nyan gara-gara ôk siôn na nyang geuteumé khôh beulangöng bak ulée inong. Watée geuteubiet inong u luwa ingieng lé ureueng kak nyan meulaén, make up sidroe. Igob göt, make up warna kuneng, warna mirah, warna pink, kak nyan biru dongker make up. Hantom ikalon make up nyan lé ureueng biru dongker, takon han, biôh salah pung. Iya gam pungo nyan, pi ngon inong nyang na boh, óh iteubiet u luwa ata-ata nyan itamong lam sarua. Idéh di dalam pakat peugöt tinju, idéh rumoh pakat ring tinju. Ngon siôn ôk karu. Malam boh langgoi masa boh babah, itamong lam babah, seungab hana karu-karu. Nyan bukon, maka bék karu-karu lam rumoh tangga. Nabi neupeugah, "Istausu bin nisa khairan." Peugah bak ureueng inong nyang göt-göt, "Fa innahunna khuliqna min dhila." Ureueng inong geupeugöt dari rusok. "Wa inna a'waja syai'in fid dhila a'la." Rusok nyang paleng kuyeng, rusok paleng ateueh. Nyan ureueng inong ngon rusok paleng ateueh geupeugöt. Ureueng agam rusok 12 krek. Rot uneun 12 krek, rot wie 11 krek. Sikrek tu ka geupeugöt keudroe. Hana lé. Na ureueng cit cabak babah. Lam kawan ka keusai. Ureueng peugah itu, "Kek tuha apa nama rusok ni?" Tuho dan rusok. Nyan kon hana rusok. Rusok droeneuh gohlom lahé. Man ka tuha, adak ka tuha gohlom lahé. Ataupun rusok droeneuh ka maté. Singoh lam syeuruga idéh meukawen. Ureueng inong geupeugöt dari rusok. "Fa in zahabta tuqimuhu kasartuh." Meunyoe teukeudi bagah-bagah tapeuteupat rusok nyan patah. "Wa in taraktahu lam yazal a'waj." Meunyoe hana tapeuteupat-teupat rusok nyan kuyeng sabe-sabe. "Fastausu bin nisa al khaira." Peugah bak ureueng inong nyang göt-göt. Maka tugaih tanyoe ya agam, óh malam peuteupat rusok. Nyan buet óh malam, teupat, peuteupat. Ubena rusok kuyeng peuteupat mandum. Bék ya peugah-peugah ureueng inong hana göt. Boh ka, kuot ra teungoh peugah ilôn meunoe kon. Masalah semula. Lagoe, péng. Ureueng EU, lakée meu'ah meunyoe na ureueng EU lam kawan. Nyoe kon kupeugah keudroe na. Putra cit keu nyang hidroe. Ureueng EU nyan sibak bak u, bèk lé, padum sibak bak u inoe? 10. Apa lé, 15 ribèe kan? Oh my God, kok nyoe ka kualih profesi, han kujak lé dakwah u bak EU inoe. Han kujak lé dakwah nyan lé seureukah EU ngon seureukah dakwah. 15 ribèe, 10 bak 150 ribèe. Man meunyoe na keu EU siuroe 100 bak kan sijuta seungoh. Sijuta seungoh, man bèk tanyong bak lôn, pane bak u nyan hana peureulèe teupeu lôn. Hai, na ureueng teungoh jak uroe ék geu ék u, tupè lakèe meu'ah, padahai nyan jurusan. Ikheun lé tupè, "Bang, kutalok lôn, Bang, ha ék ke lôn." Teutapi gobnyan lam cok uroe nyan limong bak ék geu ék, bak geupike sibak 15 ribèe. Diazan leuhô, ha ék. Pakon? Hana péng ngon seumayang. Nyan ureueng ék u. Dan meunan cit ureueng peubuet-peubuet brat nyang laén. Bang nyoe cit kalon keunoe. Bunoe bungéh that, meuseujid pat. Nyoe ubena abang nyoe kon kubalah mandum. Soe yue pancéng? Peugah meunoe, mah jok peugah, sabab na api, Pak. Hai, meuseujid pat nyang keunan meuseujid. Dek noe ureueng na mandum jak meuseujid. Neukheun meuseujid hana. Ci keu teh Jumat ukeue. Tanyong watèe woe Jumat. Hai. Poh padum kajak? Ah, lôn kujak meuseujid, poh 10, cok 100. Ah. Iwoe ureueng laén, poh padum? Poh 11, cok 50. Poh padum? Poh 12, cok 25. Poh padum? Hai, hana lôn, kai rubah. Ah, bocok 5 ribèe. Nyan meunyoe meunan neupeugöt, meunan neupeugöt, beumeutuwah lom jeuet ah. Jumat ukeue, Maghrib meusak ureueng lam masjid. Hana ureueng teubiet lé meusikhan, pakon? Péng. Péng. PKH, na bagi PKH nyoe. Poh padum kak bagi PKH? Poh 10 uroe. Padum sapo ibi PKH nyan? 300. Berarti nyang pakai ATM merah putih. Ha, 300. Poh 10 uroe. Nyoe geuchik meutuwah, ta-alih sigoe. Bèk bagi PKH poh 10 uroe. Bagi PKH poh 3 malam sigoe. Dan geuchik bak meulasah peugöt pengumuman kepada seluruh masyarakat nyang na di grong-grong go-go. Lôn singoh sibok. Han meuteumé jak pike keu péng ureueng droe. Nyoe meuseue peugah ilôn. Nyoe malam nyoe bagi PKH poh 3. Meunyoe hana neujak, péng droeneuh hangoh. Nyan meunyoe poh 3 geupeugöt pengumuman, poh 3 kureueng, poh 3 lewat 3, meusak ureueng bak teumpat bagi péng. Geuwoe na geujak éh laju. Iazan suboh. As-salatu khairum minan naum. Bunoe pengumuman PKH poh 3 kan? Suboh singoh 6. As-salatu khairum minan naum. Bak kinyong nyan kau nyai ikut. An-naumu khairum minas salah. Nyang geukheun lé Teungku Imum putra, seumayang leubeh göt daripada teungeut. Nyang geudeungoe lagèe nyan putra, teungeut leubeh göt dari seumayang. Nyan na ureueng han geubeudôh watèe suboh, ija paték itreun, iék watèe ija paték iék, han geutem beudôh geujak tarek, pakon? Takot sayang keu aneuk mata. Kiban cit ngon aki meunan geugée-gée. Nyang inti jih ija paték beutreun u yup, gobnyan beuitem teungeut untuk karab tuha geubeudôh. Pakon han ék geuseumayang? Hana péng. Geutem ék, geutem ék. Mi meutuwah beuneuteupue le teungeut ngon jaga jeuet keu ceulaka. Eunteuk tanyong bak aba, tanyong bak abu. Halaka man halaka qablakum bi salasi khisal. Reuloh ureueng sigohlom gata ngon lhèe peukara. Kasratut ta'am, le eumpeuen. Ureueng meunyoe ka le eumpeuen, nyan ka reuloh. Wa kasratul kalam, le haba. Ateueh nama duek gobnyan mat miet. Meunyoe ka geuculok tubèe gobnyan, han lot lé tubèe gob. Nyan asai ka duek peugah haba, ubé raya peugah haba. Péng, péng rik 3 ribèe lagèe. Beu tem peugah haba. Nyang keu lhèe kasratun naum, le teungeut. Lhèe macam jeuet keu reuloh ureueng. Le makanan, le haba, le teungeut. Ureueng meunyoe ka le makanan, cit ka le haba. Nyo kan? Hai ureueng meuseue kan tapeudeuh lhèe uroe, nyan breuh hai geukheun. Watèe geukheun breuh hai po ya bah. Breuh hai geukheun breuh. Pakon deuh. Wab deuh. Ateueh nama ka le makanan, cit ka le haba. Ateueh nama ka le haba, hai geupeugah lé haba, cit ka le teungeut. Ya kan? Makanya nyang le-le makanan, nyan payah tawaspadai bacut. Payah tawaspadai bacut. Mi meutuwah. Buka mi. Woe keudeh bak sot, bunoe kon. Putra lôn peugah bunoe kon. Tanyoe. Keuteuntuan Allah Taala seumayang, tinggai seumayang, taubat jih ngon qadha. Nyang keudua, desya nyang meusangkot ngon Allah. Nyoe bèk neujak deungoe khém tok, nyoe ka peureulèe. Nyang keudua, desya nyang meusangkot ngon Allah. Toh desya nyang meusangkot ngon Allah? Mabök, judi, sabu-sabu, slot, ganja. Cara taubat jih kiban? Cara taubat jih nyang mabök tinggai mabök. Nyang maén slot tinggai maén slot. Nyang meujudi tinggai judi. Nyang pernah piep ganja tinggai ganja. Nyang pernah keunong sabu-sabu tinggai sabu-sabu. Nyan cara taubat. Syarat taubat lhèe macam. Nyang pertama, menyesal di ateueh desya nyang pernah tapeubuet. Nyang keudua, mencabut diri segera daripada desya. Meunyoe na peubuet desya, tinggai desya nyan. Nyang keulhèe, syarat taubat, hana lé keinginan untuk kembali kepada dosa. Nyan dosa nyang meusangkot ngon Allah. Nyang keulhèe dosa nyang meusangkot ngon manusia. Na dosa nyang meusangkot ngon manusia, meusangkot ngon jiwa. Toh dosa nyang meusangkot ngon manusia, meusangkot ngon jiwa. Tanyoe pernah takoh ôn geulinyueng jih, maka taubat koh ôn geulinyueng geutanyoe. Tanyoe pernah tatampa jih, duroh igoe, payah bayeue unta. Tanyoe pernah takoh gaki jih, taubat koh gaki geutanyoe. Karena uroe nyoe hana huköm nyan bak teumpat geutanyoe, maka cara taubat ya lakèe meu'ah, meunyo ipeumeu'ah, alhamdulillah. Nyan dosa nyang meusangkot ngon jiwa. Na dosa nyang meusangkot ngon harta. Tanyoe pernah tacue ata jih. Cara taubat jok pulang. Geuchik meuseue, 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 meuseue. Camat, bupati, gubernur, presiden pernah dizalem rakyat, dikorupsi ata rakyat, dicok ata rakyat, maka cara taubat jok bak sot ata rakyat. Iteubiet rumoh dua pha, trok bak rakyat tinggai saboh pha, maka saboh pha teuk payah jok pulang keu rakyat. Iteubiet boh manok sidroe ureueng teuk dua boh timpeng, tinggai saboh timpeng siteungoh, maka siteungoh timpeng teuk payah jok bak sot keu rakyat. Pernah tacok harta gob, jok bak sot. Hana lé ureueng nyan, jok bak waréh. Hana lé waréh, ka abéh maté mandum, jok harta nyan bak Baitul Mal. Cara taubat nyang meusangkot ngon harta. Nyang keulhèe, dosa ngon manusia meusangkot ngon wibawa. Nan teuoh dosa nyang meusangkot ngon wibawa. Tanyoe pernah tateunak gob. Tanyoe pernah tacaci gob. Tanyoe pernah taukat gob. Maka cara taubat, jak peugah bak jih bahwa ata takheun nyan kon. Meuseue contoh jih meunoe. Oh, hai aneuk eungkôt, meuseue. Putra ikheun aneuk eungkôt. Oh, hai aneuk eungkôt. Nyan takheun keu gob lagèe nyan. Maka cara taubat payah jak bak jih kheun meunoe. Hai, keunoe nyang kukheun keu kah aneuk eungkôt, kah kon aneuk eungkôt. Nyan lagèe nyan payah peugah. Payah peugah lagèe nyan. Hana si lahé baten. Oh, meureumpok. Mohon maaf lahé batin. Mohon maaf lahé batin. Nyang nyoe keu peutanyong, toh lahé, toh batin. Mangat that lahé batin, batin saboh-saboh keubeue batin. Awak teuh tajak antu peugah, "Hai, peumeu'ah lôn lahé batin." Lahé putra. Hai lahé hana batin, iték saboh geurupoh. Ka hai peumeu'ah nyan batin iték saboh geurupoh, maka payah lakèe meu'ah. Idroeneuh pernah neuupat gob, nyan payah lakèe meu'ah. Nyang muda-muda pernah teumeunak, kheun keu gob barang kapeue, payah lakèe meu'ah. Man neukheun meunoe, Teungku, tanyoe takheun keu jih, jih pih kheun keu geutanyoe. Nyan kiban cara. Tanyoe teutap dosa, jih teutap dosa, barô han dosa, lakèe meu'ah bak jih. Masalah jih na lakèe meu'ah bak geutanyoe nyan ho. Karena ureueng teumeunak nyan mandua droe syaitan. Nabi neupeugah lam hadis, "Al-mustabbani syaitanani, yatahatarani wa yatakadzabani." Ureueng teumeunak mandua jén. Mandua jén dan mandua sulet. Ureueng teumeunak nyan sulet, hana patéh sulet. Sidroe ureueng kheun keu ureueng laén. Kiban kong ibalah biasa aneuk kaméng. Ka. Nyang dikheun eungkong nyan nyoe eungkong cit. Ah, sulet peue hana sulet? Sulet. Biasa aneuk kaméng, nyoe aneuk kaméng. Sulet peue hana sulet? Sulet. Maka ureueng teumeunak nyoe syaitan mandua. Maksud syaitan adalah lagèe syaitan ipeubuet-buet nyang dipeubuet lé jén. Dan sulet mandua. Maka tanyoe nyang muda-muda bèk peugöt budaya teumeunak nyoe budaya nyang han ék tapisahkan lé. Oh, nyoe kheun keu ngon kaima, maknanya pun. Na nyang nan ureueng kaima na. Meuseue nan jih kan Salihin, Salihin kaima. Maka kan cukup bangai. Bangai. Oke. Meuseue nan jih Muhammad Daud, Muhammad Daud kaima. Man kan bahasa teumeunak nyoe ka dipoles. Anjing, anjir. Sang-sang anjing hareuem, anjir sunat muakkad. Sang-sang meunan. Nyoe nyang muda-muda khusus lôn peugah, hôi keu ureuëng beugöt, nan Ismail. Teungku Ismail. Na ureuëng, 'oh watée hôi nan droe beungéh. Kiban, Abdullah. Bèk Abdullah. Kiban keubeue. Baru ba. Asai ka keubeue, ni sapai. Garang aju, nukée-nukée timoh. Nyata saya makheun keubeue, nyan bulée-bulée titiek, meugri-gri, beudôh seunang that-that bahwa lôn keubeue. Nyan item keuneuk brat lom item teurimong nasi. Bèk tabudayakan adat nyan. Ya. Nyoe pi meutuwa ya, hai HP. Bak HP nyoe ya ubit-ubit na. Na tom kangieng neuk ureuëng teumeunak bak HP. Ya, nyan awak droe kupeugah. Nyan lôn hana kupeugah. Awak droe. Ibeudôh abée ye teumeunak bak HP keu nyoe na. Ibeudôh. Sabab uroe nyoe bak HP nyoe dumpeue nan. Cok merdeka bak HP. Teumeunak bak HP. Pakat peugöt nanggroe bak HP. Sang-sang watée peugah merdeka, lheueh peulen HP ka merdeka lé. Sagoe nyoe peugah merdeka, sagoe jih peugah merdeka. Nyan ka lagée biasa lom. Dumpeue inoe bak HP. Maka nyang ubit-ubit nyan, ya ubit-ubit, jaga, bèk rôh ju HP. Kami meutuwah. Nyan droeneuh peureunah neuupat gob payah jak lakée ma. Desya upat ni rayeuk that-that. Na saboh ceurita nyoe khusus keu ureueng inong, hana rôh ureueng agam. Karena meuupat nyoe memang ata tanyoe inong. Ata tanyoe inong. Na sidroe ureueng nyoe geutuléh di dalam kitab Mukasyafatul Qulub karangan Imam Al-Ghazali. Sidroe ureueng jameun ureueng inong gobnyan udeb ngon mak, na abang gobnyan. Bak saboh uroe, ureueng inong nyan sakét brat. Brat sakét. Geukheun bak aneuk geuh nyang agam, "Neuk, kawoe u rumoh. Adék sakét brat." Ibeudôh abang iwoe, hana treb nibak nyan meuninggai adoe nyan. Lheueh meuninggai lagée biasa aju, diseumanoe, dipeukafan, diseumayang, diseumiyueb. Watée seumiyueb lé aduen nyan meutuwah. Aduen nyan na baluem lam kéh, nan teupeue baluem, baluem. Baluem nyan meunyoe ureueng awai teumpat geusöm péng bak cucoe, bék icok péng lé cucoe. Lheueh nyan geuikat keu balue dalam, kon han jak pareksa lé cucoe. Nyan ureueng awai na lagée. Geusöm péng bak cucoe. Na baluem nyan teumpat iboh méuh. Nyoe na baluem aneuk muda nyan watée itanom adoe. Na méuh lam baluem nyan. Hana iteupeue méuh nyan ka rhot lam kubu. Lheueh itanom neumpui woe u rumoh. Trok u rumoh. Ingieng ka hana lé baluem. Watée ingieng hana lé baluem, ipeugah bak mak, "Mak, lôn na baluem meunoe kon lam kéh. Watée lôn tanom adék, sang baluem nyan ka rhot lam kubu adék. Neubi idin keu lôn mak untuk lôn jak kueh keulayi kubu lôn jak cok baluem nyan." Göt geukheun lé mak. Ibeudôh aneuk nyan ureueng ka abéh iwoe daripada kubu, ikueh keulayi kubu. Ikueh, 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 ikueh. Ikueh, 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 ikueh. Ikueh, ikueh, ikueh. Ikueh, hai ikueh, ikueh, ikueh. Hai sidroe ikueh, kon treb ikueh, ikueh, ikueh. Lheueh ikueh, ikueh. Ikueh lom. Keumudian ikueh. Meuteumé lah baluem, baluem. Teunyata baluem nyan rhot bak binéh bapeuen keureunda. Watée lheueh icok baluem, peunasaran jih keu manyét adoe. Karena peunasaran dibuka ateueh bapeuen keureunda. Kram dibuka. Watée dibuka bapeuen keureunda, pui, ipa apui. Itôb bagah-bagah mi meutuwah. Itanom iplueng keudeh u rumoh, trok u rumoh itanyong bak mak. "Mak, neujaweueb beujujur, Mak. Mak, adék peue teuma peureunah jipeubuet desya watée udeb, Mak?" Mak peunasaran. Hireuen geukheun bak aneuk, "Neuk, pakon peutanyaan droe keuh meunan? Pakon katanyong adék peue teuma peureunah jipeubuet desya?" "Mak, neupeugah bak lôn, Mak, peue teuma desya nyang peureunah jipeubuet lé adék, Mak. Pakon katanyong meunan?" Iceurita lah lé aneuk agam nyoe, "Mak, meunoe kon watée lôn kueh kubu, lôn buka bapeuen keureunda adék, Mak. Ipa apui cukôp raya daripada liang lahat. Han mungken adék keunong azeub kubu meunyoe hana desya." Geujaweueb lé mak jih putra, "Neuk, adék droe keuh na iseumayang. Adék droe keuh na ipeubuet nyang gét-gét, na meuseudeukah, na ipeubuet keubaikan. Teutapi adék droe keuneuk na saboh keukurangan bak jih. Putra mak, setiap uroe jih dijak bak pintoe rumoh gob, ijak deungoe haba bak gob, icok haba nyan dimé ho laén. Gara-gara jih karu ureuëng lam gampông, gara-gara jih meupaké ureuëng lam gampông, gara-gara adoe kah neuk iteumeunak ureuëng lam gampông, gara-gara adoe kah neuk iteumeutak ureuëng lam gampông. Desya jih hai aneuk, ipeukab gob namimah lalat mirah punggong, dicaci gob, mungken ngon gara-gara desya nyan iteubiet apui jih lam kubu. Maka droeneuh nyang na mupat-mupat, ka jeuet piôh, bék sampai teubiet apui lam kubu, jrang kuimong tinoh watée geutanyoe. Ka. Nyang keupeuet, desya ngon aneuk Adam, desya ngon keuhormatan. Nan teupeue desya ngon keuhormatan? Ijih peureunah dimeuzina ngon aneuk gob. Peureunah dibaplueng inong gob. Cara taubat, jak lakée meu'ah. Tateujeuet. Tateujeuet. Na peureunah tapaplueng aneuk dara gob, cara taubat, jak bak yah peugah, "Ayah, na ingat droeneuh, putra, aneuk droeneuh kon na uroe nyan sigoe minggu hana iwoe rumoh, yah ipeugah ijak bak nèk." "Na, pakon teuma?" "Kon meunan, Ayah. Nyan aneuk droeneuh nyan lôn mé uroe nyan sigoe minggu." "Ma putra na kapeubuet?" "Nyang keuh ayah sigohlom lôn peugah lôn lakée meu'ah, ék neupeumeu'ah." Nyan ayah geukheun ka duek siat inoe. Geujak aju likot, geucok aju parang cantik ngon tak-tak ateueng geuasah. Meublidi geuasah. Hai, tateujeuet meu'ah, tateujeuet lakée meu'ah bak aneuk dara gob, bak ayah aneuk dara gob nyang ka lheueh tapuplueng aneuk dara gob. Han tateujeuet, meunyoe han tateujeuet, kiban cara taubat keu Allah. Meunan cit peureunah tapuplueng inong gob. Tanyoe watée tangieng inong droe teuh hana galak, watée tangieng inong gob galak, ka tacok inong gob tapuplueng. Meunan cit nyang puplueng lagoe gob. Puplueng lagoe gob. Oh, watée geungieng lakoe gob hi, watée geungieng lakoe droe hi, burông hana galak glé keu lakoe droe, puplueng keu lakoe gob. Nyan payah lakée meu'ah bak gob. Hanjeuet puplueng-puplueng lakoe gob. Itanyoe mi meutuah kon nyang hana bak tanyoe nyang keuh nyan nyang lagak. Meunyoe ka geubi bak tanyoe lé Allah Taala, han lagak lé. Boh pane lagak lé, tiep uroe ngon ata nyan, dumpeue ka tatupat. Han lagak lé, oh watée tangieng ata gob iteubiet sigoe sang-sang cit lagak kon nyan, nyan jin nyan. Hana. Watée tangieng inong gob, "Uma, ya Allah." Dong, ulée uma pitampé, ya Allah. Nyan kon, nyan kon. Sabab inong droeneuh lagak, ban tameukawen. Entong baru 7 uroe, baru 16 geureutah, masa keu janda ka tujoh aneuk galak. Maka buat. Nyan kon jin. Jin ureueng inong dua pat iduek. Meunyoe meulikot iduek bak punggong, meunyoe meukeuk iduek. Hai, jeuet trang-trang, meunyoe meulikot bak punggong iduek jin. Maka aneuk muda nyang hana-hana buet nyan duek bak panté jaga kheun hai. Meunyoe geuh nyang dapu geuba nyan, buet nyang dapu gob. Dapu urusan ngon dapu gob nyoe. Dapu-dapu gob nyang magun gob, nyang mita kayèe gob, tanyoe sibok. Maka tanyoe aneuk muda hanjeuet le that peutanyong nyan. Baru ban meuturi tanyong nan, soe dapu nan, fulan soe dapu nan. Meunyoe jilamé tan, peue tanyong nan. Nyan aneuk soe dapu nan fulan, nyan aneuk phôn Muhammad, nan aneuk keudua Muhammad dua, aneuk keulhèe Muhammad lhèe, aneuk keupeuet Muhammad keupeuet, aneuk keulimong nyan inong Ramlah, aneuk keutujôh nan Habsah. Macam ka tapeugah nan aneuk fulan pulen, aneuk dua aneuk sagai sajan. Ka hana payah boh nan dari nyan aneuk. Hana payah. Nyang keuneuk peugah putra ilèe, nyan desya ngon gob, nyan desya ngon keuhormatan, nyan payah jak lakèe meu'ah. Han tateujeuet lakèe meu'ah, pulang bak Allah. Ya Allah, lôn peureunah kulôm inong jih, ya Allah, neupeumeu'ah. Ya Allah, neuteurimong taubat lôn, ya Allah. Singoh han kulôm lé inong jih, ya Allah. Lusa kulôm lom, lusa ayuem lom, singoh ayuem lé. Nyan han neuteurimong taubat lé Allah Taala. Ka kan? Nyang keulimong desya ngon manusia, desya ngon manusia, desya ngon agama. Nan teungoh desya ngon agama. Tanyoe peureunah tapeubid'ah gob. Tanyoe peureunah tapeukafé gob. Maka lakèe meu'ah bak jih. Karena soe nyang peukafé ureueng Islam, maka nyan soe nyang peukafé ureueng laén, kon ureueng Islam. Soe nyang peukafé ureueng laén, maka di antara dua droe ureuëng nyan jeuet keu kafé. Meunyoe nyang tapeukafé nyan memang kafé, berarti jih kafé, tanyoe Islam. Tanyoe mi. Meunyoe nyang tapeukafé nyan ureuëng Islam, taiktikeuet jih kafé, maka jih kon kafé. Taiktikeuet ureuëng Islam nyan kafé, droe teuh jeuet keu kafé. Ka meuleueh-leueh. Maka Wahabi-Wahabi nyang na di Aceh, nyang na di dunia, payah lakée meu'ah bak geutanyoe tu. Khauri Maulid bid'ah. Nyoe hak teumé peugah nyoe malam nyoe. Cit beuna Wahabi, beuna upée Wahabi baru teumé peugah. Teulikin manyét bid'ah. Brit kubu bid'ah. Deungon peue bid'ah? Nyan peue bid'ah gob payah lakée meu'ah. Maka dosa nyang meusangkot keu manusia nyoe han glah keucuali na meu'ah daripada manusia itu sendiri. Mi nyang meutuwah, abu nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tugaih geutanyoe lam donya adalah ibadat. "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Hikmah neupeugét jin, hikmah neupeugét manusia lé Allah Ta'ala untuk beribadat kepada Allah. Nyoe umu nyang ka neubi lé Tuhan, mandum akan geulakée tanggong jaweueb lé Tuhan. Uroe akhirat han meugeusé meusaboh langkah, keucuali geutanyong peuet peukara. "La tazulu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba." Han meugeusé uroe akhirat langkah meusitapak, keucuali barô meugeusé geutamong, geutanyong peuet peukara. Lheueh geutanyong peuet peukara nyan, barô meugeusé langkah. Geucéng, singét uneuen geupeutamong syeuruga, lagée lôn peugah meunoe kon, singét uwie geupeutamong neuraka. Hana singét saho, woe bak sot meunoe kon, ho geupeutamong, geupeuduek bak saboh bukét nyang beunama Al-A'raf. Ingat beugöt. Uneuen syeuruga, uwie neuraka, hana singét saho geupeuduek bak saboh bukét nyang beunama Al-A'raf. Ureuëng ateueh bukét nyan mi meutuwah, klik-klik khém, seunang-seunang susah. Pakon? Kareuna ureuëng nyan deuh geukalon ahli syeuruga, deuh geukalon ahli neuraka. Watée geukalon ureuëng lam syeuruga, geukhém. Watée geukalon ureuëng lam neuraka, geuklik. Di saat nyan kheueh peureulée keupada syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe i donya seuréng taingat keu Nabi, i donya seuréng tameuseulaweuet keu Nabi, watée timbangan amalan geutanyoe singoh timang lagée nyoe, geujak Nabi geusuet suruban, geupeuduek rot uneuen, maka amalan geutanyoe akan singét keu uneuen, geupeutamong lam syeuruga lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang taneuk peugah putra, uroe akhirat han meugeusé meusaboh langkah pun keucuali geutanyong peuet macam. Nyan nyoe gohlom geutanyong peuet macam, inan teuglong geutanyoe lam padang mahsyar. Putra geutanyong, "An umrihi fima afnah." Umu nyang ka neubi lé Tuhan, ho tapeuhabéh. Droeneuh malam nyoe na nyang ka umu 60, na nyang ka umu 70, na nyang ka umu 100. Ho tapeuhabéh umu nyan? Bak taat kah atau pada maksiat kah? Bak nyang geuyue lé Allah atau bak nyang geularang lé Allah? Bak ibadat ataupun kon? Neutanyong mi meutuwah lé Allah Ta'ala, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq, afala ya'qilun?" Ureuëng nyang ka kamoe bi umu panyang, kheun Allah, "Nunakkishu fil khalq," kamoe bolak-balik keujadian. Nan teuoh mi geubolak-balik keujadian, abu meutuwah. Watée ubeuet, tanyoe geupeulahé lé mak, hana tateupeue sapeue. Peundeungaran hana göt deuh, mata hana göt trang, tajak han jeuet, sapeue han jeuet, teuéh teuleuntang. Rayeuk bacut-bacut, tanyoe ka jeuet tameutungkat, tajak ngon tuot. Rayeuk bacut teuk, itanyoe ka jeuet tajak bacut-bacut. Rayeuk lom, ka jeuet tajak, rayeuk lom, ka jeuet taplueng. Watée ubeuet hana tateupeue sapeue, watée rayeuk dumpeue ka tateupeue. Neubolak-balik lé Allah Ta'ala. Singoh watée ka tuha, woe lom lagée sot, "Nunakkishu fil khalq." Kami bolak-balik keujadian seperti semula. Watée ubeuet jak peuet aki, watée tuha jak peuet aki. Nyoe mi kon ngon tungkat jak mi tuha. Watée ubeuet tanyoe hana göt deuh tadeungoe, watée tuha hana göt deuh tadeungoe. Watée ubit hana gét deuh takalon, watée tuha hana gét deuh takalon. Watée ubit óh lheueh tatoh ék culok jaroe lam pempeuh, buliet-buliet lagée boh meucon am. Watée tuha óh lheueh tatoh ék buliet-buliet lagée boh meucon, lagée boh rhom-rhom pajoh keudroe, hana teupeue sapeue lé. Neubolak-balik keujadian lé Allah Taala. "Afala ya'qilun?" Apakah mereka itu tidak memikirkan, tidak menggunakan pikiran terhadap nikmat-Ku, kata Allah. Mi meutuwah, umu nyoe hana gratis. Tanyoe uroe nyoe pakon hana yo keu Tuhan, karena hana taturi Tuhan. Lôn hana lôn peugah keu droeneuh, hana lôn peugah keu lôn. Keu soe cit? Keu geutanyoe mandum. Nyang muda simak. Hana ureuëng nyang tumpang donya dua meutuwah. Hana peue lawan Allah Taala. Hebat that inoe donya. Fir'aun hai, abéh hebat Fir'aun. Deb na hebat Fir'aun, deb na kha Fir'aun. Droe Tuhan neupeugah, hari ini di mana Fir'aun? Fir'aun uroe nyoe ka jeuet keu mumi. Lam idéh Mesir ipeuduek. Bak teumpat kubah jeunazah manyét Fir'aun alaihi laknatullah. Fir'aun droe peugah Tuhan. Watée geupeukaram lé Allah Taala lam Laôt Mirah, peue kheun lé Fir'aun, "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Uroe nyoe lôn meuiman ngon Tuhan Nabi Musa, ngon Tuhan Nabi Harun. Peue neukheun lé Allah Taala, "Jibril, lôn han lôn teurimong lé iman Fir'aun. Cok tanoh nyang na bak punggong Laôt Mirah sumpai lam babah Fir'aun." Geucok tanoh lé malaikat Jibril lam punggong Laôt Mirah, geuculok lam babah Fir'aun. Di mana Fir'aun hari ini? Fir'aun sudah jadi mayat. Kha that Fir'aun maté. Kaya that. Kaya that Karun, Abu meutuwah. Bék barô biôk geubi kaya lé Allah Taala sang-sang donya-donya ata geutanyoe. Sombong, angkuh, congkak, kaya that maté. Karun abéh kaya, deb na kaya Karun. Ngon mé gunci gudang méuh Karun lam satu riwayat, 70 boh unta. Saboh-saboh unta inggeng bak dimé gunci gudang méuh Karun. Di dalam gudang meususon méuh, di mana Karun hari ini? Di bawah tanah. Siuroe sihasta, siuroe 48 senti diuet Karun lé tanoh. Kaya that maté. Brok that-that, dua boh abu, hana abu laén nyang paleng brok. Toh dua boh abu. Abu toh. Puak. Bèk, bèk nyan, keu abu nyan. Bèk, keu ureueng droen, nyan ureueng droen kan karu ulôn nyoe. Abu Lahab ngon Abu Janggot, Abu Jahai. Abu Jahai, Abu Lahab ngon Abu Jahai. Nyan abu nyan meutre paléh. Beutôi-beutôi paléh. Pat Abu Jahai uroe nyoe? Di bawah tanah. Pat Abu Lahab uroe nyoe? Di bawah tanah. Kha that maté, paléh that Zamrud. Tuhan-tuhan nilakée timbak. Maté, maka ureueng lam masyarakat lagée nyan cit jih. Ka lheueh geubi contoh lé Allah Taala jameun. Peue ureueng inong, peue ureueng agam. Lam rumoh geutanyoe na nyang lagée nyan. Göt ureueng inong, brok ureueng agam. Brok ureueng agam, göt ureueng inong. Brok ureueng inong, brok ureueng agam. Göt ureueng agam, göt ureueng inong. Nah, Nabi Nuh, Nabi Lut. Nabi Nuh, Nabi. Nabi Lut, Nabi. Peurumoh asoe neuraka. Peurumoh Nabi Nuh asoe neuraka. Peurumoh Nabi Lut asoe neuraka. Maka meunyoe brok ureueng inong göt ureueng agam nyan meunyoe tatarék keudeh. Keudeh meusapat. Na nyang göt ureueng inong brok ureueng agam. Soe? Firaun. Firaun meudrat paléh Firaun. Peurumoh Siti Asiah asoe syeuruga. Maka nyang brok ureueng agam, göt ureueng inong, nyang keudeh, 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 bak tunggu, bak bangsir, keudeh bak bangsir. Na nyang brok ureueng inong, brok ureueng agam, mandua brok, soe? Abu Lahab. Abu Lahab mandua brok. Abu cukup brat paléh, peurumoh meudreuet paléh. Sehingga saboh sidroe treun ayat, "Tabbat yada Abi Lahab wa tab," keumah ma Abu Lahab. Saboh sidroe treun ayat Abu Lahab. Peurumoh Abu Lahab awak mita kayée lam neuraka untuk teut Abu Lahab. Maka meunyoe mandua brok lam rumoh. Keunan bak Abu ju. Ithée keunan. Saboh mi, saboh thée, lem pakai keudroe kan? Nyang keudeh. Na nyang göt mandua. Soe göt mandua? Nabi Muhammad nyang mandua göt. Nyan tan rupa mita. Lagèe boh lam ôn, na ôn tan boh, na boh tan ôn. Lagèe ureueng mita geulawa, na geulawa hana asèe, na asèe hana geulawa. Oh, kana geulawa ka gadôh asèe. Oh, kana asèe ka gadôh geulawa. Nyang keuneuk peugah ilôn nan teupeu, bèk lawan Tuhan. Umu nyan hana gratis, umu nyan peunoh pertanggungjawaban. Bèk lawan Allah, bèk lawan Malik Maut, bèk lawan Malik Zabaniyah. Malik Maut siap geupreh geutanyoe mi meutuwah. Malik Zabaniyah siap geupreh geutanyoe. Apakah geutanyoe hana tausaha bacut untuk terlepas daripada dua droe malaikat nyan? Bèk lawan Mungkar wa Nakir. Mungkar wa Nakir siap geuseueu geutanyoe, siap untuk geupoh geutanyoe dalam kubu apabila di dunia geutanyoe tasia-siakan umu nyang ka neubri lé Allah. Uroe nyoe pakon hana yo keu Allah? Nan tukon, mungkin kita belum kenal Allah. Karena tak kenal tak sayang, tak kenal tak takut, tak kenal tak segalanya. Ureueng barô sayang bui turi. Aneuk dara meutuwah. Itamong saboh limboi aneuk agam di gigi keupada aneuk inong nyang na di gogo. Itelpon lé aneuk agam nyang na di gigi, "Dek gogo, nyoe na katuri lôn?" "Hana. Lôn nyoe bang gigi." "Man putra na bang?" "Lôn galak keudroe keuh dek." "Kiban, awak droeneuh ya inong, ék neutem?" "Hana turi." "Han, meunyoe neutem berarti ka payah jak mé aju malam nyoe keudeh. Keudeh Darul Junun, bak rumoh sakét jiwa keudeh payah jak mé." Sabab meunyoe ka tatem ureueng han taturi, nyan berarti tanyoe ka meutipék bodrek, ka meujieb koyok. Nyoe ureueng nyang ka geujieb koyok, ka geutipék bodrek, nyan ka sakét ulèe ureueng nyan. Hana lé nyan. Han galak teuh keu aneuk agam nyan, pakon? Han taturi, tak kenal, tak cinta. Itelpon lé aneuk agam laén, taturi mak jih, taturi yah jih, tateupeue buet jih, ipeugah galak keu geutanyoe, tatem peue han? Tem. Meusé lôn peugah malam nyoe, kan tem. Nyan meuseue, nyan meuseue. Jadi pakon tatem? Karena taturi. Meunan cit hana yo teuh keu Allah, pakon? Mungkin kita belum sempurna kenal Allah. Contoh, na sidroe preman inoe di gampông nyoe ataupun di teumpat nyoe. Boh soh preman nyan ubé boh u. Boh soh ubé boh u. Bak takue preman nyan lidah ureueng keutaloe takue. Bak geulinyueng preman nyan idong ureueng keu anténg. Ihôi lé preman nyan. "Gah! Keunoe! Lôb lam got." Tatijak kheun, "Lôn han," tijak kheun. "Han, lôb lam got." Trok lam got, minum itu air lumpur. Siapa? Teutap tanyoe peutreun abah jieb. Tanyong lom padum boh tugok. Lhèe boh tugok. Glak, glak, glak. Lheueh tajieb itanyong, "Enak?" "Enak, Pak." Iya got enak. Pakon takheun enak, pakon tajieb? Karena taingat boh soh siblah-blah ubé boh u. Meunyoe isoh ulèe geutanyoe lagèe keunong boh soh dison, Bapak. Meunyoe keunong igoe man saboh ré dulu igoe. Taneuk gantoe igoe laén mak mugang trép that hana igoe leumo. Keutimbang tabantah jih leubeh göt talôb tajieb ie got.